Waray iba, sa iyo, sa Sangguniang Bayan member, Honorable Eden Mawilo, o papalisan man sa aton sa iyo nga kamayagupon nga pride Caloocanon, Attorney Rowie Dica Apati. Sayaw an marcha. Okay, this is Barangay Talalora, Fiesta 2024, Palapag, Northern Samar. Okay, salamat po, Attorney Rui. Ug sugad man kan Kagawad Eden Mawilo, salamat po sa niyo maupay nga ginpakita nga sayaw sin kuratsa.